Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih zanc naaiv lungh duih mbiungc wuov gorngv hoc, lungh duih mbiungc ziex hnoi nyei mv duqv mingh haaix ndau. A'hnoi mv baac duih hnoi nor, a'hmuangx mv baac duih muonz nor. Liuz ih hitv naaiv buatc lungh horngh deix liuz, yie dorh mienh muoz-doic mingh nziaauc ziux deix ndeic bun mienh muoz-doic mangc oc. Yie mingh gaeqv lai, yie mingh mangc gaax ndeic maaih haaix nyungc lai gaeqv. Yie gorngv yie mingh gaeqv lai wuov, yiem wuov lingh wuov nor oc. Mbuo mingh mangc gaax mienh muoz-doic nyanc jiex nyei fai mv nyanc jiex. Yie dangh caux jiex yie mingh mangc gaax yie gaeqv haaix nyungc lai oc. Gan jiex yie mingh mangc gaax. Ih zanc naaiv lingh oc. Ih zanc naaiv lingh. Naaiv lungh hmatv gieqv nyei, a'hnoi mv baac duih yietc hnoi, a'hmuangx mv baac duih yietc muonz nor. Ih ndorm naaiv hlorngx deix. Ih zanc norm dorngx naaiv yie mbuo zuangx miev oc. Nyungc miev naaiv heuc หญ้าแฝก nor, mbuo zuangx daaih maaic. Yie maaih ziangh hoc nor, yie zuov yie maaih ziangh hoc yie aengx ziux deix wuov zuangx nyungc miev, zuangx หญ้าแฝก dorh mingh maaic naaic hnangv haaix nor zuangx. Zuov haaix zanc yie maaih ziangh hoc yie aengx ziux daaih bun mienh muoz-doic mangc oc. หญ้าแฝก naaic hnangv nor oc. หญ้าแฝก naaic hnangv za'nqaang nor, mbuo zuangx hnangv za'nqaang nor. Ninh nyei ประโยชน์ ninh nyei wuov nongc dorh mingh zoux ziex nyungc nyei, ninh maaih ประโยชน์ haic orqc. Yaac mbuo mingh mangc gaax, yie mingh lingh gaeqv lai, gaeqv duqv haaix nyungc lai oc. Deix yie ziux. Naaiv yie mingh lingh wuov ndiev bung mv baac lingh. Liuz wuov nyei maa gorngv ndiev bung naaic mv maaih lai nor. Huaav bung nyei lingh wuov maaih lai nyei nor, yie dorh jienv tongv mingh dapv. Yaac mbuo mingh mangc gaax maaih haaix nyungc lai oc. Naaiv jauv ndorngh nzengc, lungh duih mbiungc jauv ndorngh nzengc. Norm dorngx naaiv, mbuo zoux buonc nyei dorngx oc naaiv. Zoux buonc nongc mbieqc korng hlo haaix, ngongh nqaiv hlo haaix daaih zoux buonc. Deix yie dorh mienh muoz mingh mangc gaax yie mbuo nyei buonc hnangv haaix nor. Naaiv จุดเรียนรู้การผลิตปุ๋ยหมัก nor. Mbuo zoux daaih liuz, mienh haaix dauh oix hiuv, haaix dauh oix hoqc haaix nor daaih mangc duqv. Naaiv ngongh nqaiv taux mbieqc korng oc. Mbuo zoux daaih an lai, an biouv haaix, an lai haaix, naaiv maaih mbieqc korng aengx caux ngongh nqaiv. Mbuo mingh wuov ndiev lingh mangc gaax maaih haaix nyungc, maaih lai gaeqv nyei fai. Lungh yaac hmatv gieqv nyei daaih aqv, hnangv jaax oix duih mbiungc aqv nor. Naaiv nyei ndeic-hlen maaih zungh มะขาม nor. มะขาม naaic, mbuo mienh waac heuc haaix nyungc bei yie mv hiuv duqv orqc. Naaiv domh มะขาม, mbuo zuiz, zuiz liuz, ih zanc ninh mv hlo mv camv aqv. มะขาม naaic hnangv nor oc. Naaiv มะขาม sui, sui gorx. Mv zeiz มะขามกาม naaiv มะขาม sui, caux zeiz lunx nyei, mv gaengh gox. Naaiv wuotv duqv nauv naaiv, lunx nyei, mv gaengh gox. Naaiv mienh waac heuc haaix nyungc biouv norm bei, yie maiv hiuv duqv nyungc aqv. Naaiv janx waac heuc มะขาม nor. Yie mingh lingh yiem wuov huaav wuov oc. Aqv, mbuo mingh mangc gaax, maaih lai nyei fai. Naaiv yie daaih taux lingh da'louh, yie daaih gaeqv nyungc lai nor, heuc ผักกาดนา nor oc. Janx heuc ผักกาดนา nor, hnangv nor. Hnangv nor oc. Naaiv ninh biangh hnangv naaiv, liuz ninh normh hnangv nor. Naaiv ninh mv baac maaih deix zung nor, ninh zung camv. Naaiv im im nor. Yie daaih gaeqv nyungc lai oc. Daaih mbuo mangc gaax maaih fai mv maaih. Naaiv lingh mbiauh cetv daaih nyei mbiauh oc naaiv. O, maaih nyei. Ninh zungv hlo gox nzengc aqv loh. Ni, maaih nyei. Hnangv nor, naaiv ninh hlo gox nzengc aqv, mv baac benx nyei, mbuo gaeqv lunx nyei daaih benx nyei. Naaiv lingh mbiauh mv hnangv aiv nyei, zuangx buo hlaax nyieqc lengh hnangv duqv gaatv aqv. Yie mv baac ziux duqv video nyei oc, gorngv zuangx lingh mbiauh naaic hnangv haaix nor zuangx. Gorngv hnangv mienh muoz-doic maaih ziangh hoc nor, mingh mangc duqv oc. Naaiv lingh naaiv mv baac maaih ziex nyungc lai nyei. Sueih mbuo oix gorngv mbuo eix nor, maaih ziex nyungc lai nyei oc. Ih zanc naaiv ผักบุ้ง oc, ผักบุ้ง nor. Janx heuc ผักบุ้ง, mbuo mienh waac heuc haaix nyungc mv bei. Nyei dorc gorngv maaih bung baav mienh heuc wuov lai-pokv nor. Lai-pokv naaic mbuo yietv gaeqv nor, ninh mbui pokv pokv deix liuz ninh mbuo heuc, dauh baav mienh ninh mbuo heuc lai-pokv naaic. Maaih ziex nyungc nyei oc. Maaih nyungc naaiv mv baac benx lai nyei oc. Nyungc naaiv ninh mbuo mv baac nyanc benx lai, ninh mbuo heuc ผักแว่น nor oc. Naaiv gaeqv ninh normh hnangv nor daaih, opv haaix, zouv torng haaix, ninh yiem wuov wuom nor mbuo zorqv buoz hnangv nor, hnangv nor liuz, faaux gaeqv daaih hnangv nor, gaeqv nongc ninh normh yietc duqv, nongc ninh nyei luangh lunx nyei wuov daaih caux wuov น้ำพริก haaix nyanc yietc duqv. Naaiv heuc ผักแว่น nor oc. Naaiv hnangv nor, hnangv nor gaeqv. Ih hnoi naaiv yie mv gaeqv oc. Ih hnoi naaiv yie daaih gaeqv wuov ผักกาดนา naaiv wuov hnangv. Nyungc naaiv yie mv gaeqv. Nyungc naaiv mv baac maaih camv nyei, liuz yie mv gaeqv. Naaiv ninh hlo gox nzengc aqv. Mbuo gaeqv nor oix zuqc nietv lunx nyei hnangv nor. Nongc lunx nyei hnangv nor. Naaiv yie buatc nyungc ga'naaiv nor. Ih hnoi naaiv yie buatc doc, doc ninh buatc yie liuz ninh za'naaic Haeqv ninh biaux yaac. Ih zanc wuov nyei deic-bung naaiv doqc camv gorx, janx nyanc doqc oc. Doqc ninh maaih camv gorx. Biaux nyei loh, biaux jiex huaav nyei aqv. Doqc dorn mv gaengh hlo, lomh naaiv bu'juonh hnangv, faix nyei. Lingh naaiv maaih ging nquaix nyei oc. Maaih ging nquaix camv gorx. Liuz, ih zanc naaiv lungh duih mbiungc wuom hlo, lorz mv buatc ging nquaix zorqv. Gorngv zuov taux wuom yietv nqaai nor, mbuo daaih zorqv ging nquaix dorh mingh zoux lai nyanc. Ih zanc naaiv wuom buangv nzengc, lorz mv buatc ging nquaix zorqv. Aiv naaiv lunx hnangv nor. Lunx naaiv mbuo yietv baeng daaih hnangv nor. Baeng daaih hnangv nor nzaaux. Nzaaux nzengc liuz, mbuo nongc, gorngv hnangv mbuo nzaaux nzengc liuz mv maaih nie nor, mbuo nongc duqv taux ga'ndiev gorn nyei. Naaiv lunx. Naaiv yie gaeqv duqv mbu'naaiv gaux loh. Gaeqv duqv mbu'naaiv gaux aqv. Gorngv hnangv mbuo gaeqv camv nor, gaeqv daaih dorh mingh nyanc liuz mbuo youx aqv, mv oix daaih gaeqv aqv. Mbuo gaeqv deix dien hnangv, gaeqv nyanc liuz mbuo haiz aengx ngorc aengx daaih gaeqv. Ih zanc naaiv lingh naaiv ging nquaix camv hoc, mangc gaax wuov ging nquaix nyei kuotv. Ging nquaix camv gorx daic aqv, ninh kuotv camv gorx. Yie nzuonx loh, yie nzuonx mingh zoux lai aqv. Gaeqv mbu'naaiv duqv loh. Naaiv mbuo ginv ziangx liuz dorh daaih nzaaux. Mbuo ginv naaic mbuo oix zuqc ginv nqoi ninh nyei biangh hnangv nor naaiv. Ninh nyei biangh naaiv im. Gorngv hnangv mbuo mv ginv nor naaiv ba'laqc im haic. Mbuo dorh daaih nzaaux, nzaaux nzengc liuz dapv jienv caeng dorh mingh zepc. Aengx duih mbiungc aqv. Daaih ih hnoi naaiv daaih duih yietc hnoi mv bei lorqc. Mangc ga'naaiv lungh ndongc naaiv nyei hmuangx. Naaiv mbuo zepc taux zuoqc oc. Zepc taux bun ninh zuoqc. Ninh mau zuoqc liuz ziouc daaih duqv. Mv nzunc mbuo zong fanh ziu daaih nomv taux mbuo nyei lai oc. Nyei fanh ziu naaiv maaih funx, maaih cong, aengx maaih ga'biqc ba'laqv. Sueih mbuo ganh eix oc. Mbuo oix hnangv haaix nor yaac zorpc hnangv nor. Naaiv mbuo nyormh ziangx fanh ziu haic, nzauv haic liuz, mv nzunc mbuo aengx dorh daaih caauv oc. Naaiv an funx ndaangc, caauv funx ndaangc. Funx yietv ndaang nor, mbuo cingx daaih an mbuo nyei lai. Bungx lai yietc. Caauv dangh hnangv nor liuz nor, ziangx aqv oc. Caauv dangh hnangv nor liuz nor, mbuo zorqv cuotv daaih nyanc duqv aqv. Mbiungc hlorngx aqv loh. Yie zoux ziangx lai liuz mbiungc hlorngx aqv. Mbuo mingh mangc gaax, ndoqv lungh duih mbiungc hlo gau, ndoqv mangc gaax hnangv haaix nor oc. Yie dorh mingh mangc gaax. Mangc gaax wuom hlo yiemx biauv haic, yiemx haaix nyungc fai mv yiemx. Mbuo mingh mangc gaax. O, wuom buangv nzengc. O, norm biauv mv baac gaengh yiemx. Mba'hnoi wuov wuom hlo daaih buangv naaiv jouh nzengc yiemx. Wuom mv baac mv ndongc haaix hlo mv zunc aac. Gorngv hnangv duih nor, ninh haapv jienv mingh aqv. Gorngv hnangv aengx duih nor, daaih aengx gauh hlo, aengx gauh hlo. Mba'hnoi wuov ninh buangv faaux naaiv jouh daaih. Buangv yiemx mv deix biouv nzengc, deix lamh nyaiv naaiv ganh buonc nyei, dieh buonc nyei biouv. Wuom yiemx mv deix wuom naaiv yiemx hnangv nor, yiemx duqv lauh loh. Mv haih nqaai, lungh se duih jienv mbiungc ninh, wuom yiemx taux ih zanc ninh mv nqaai. Norm clip video naaiv yie ziux dorng nzengc njiec mbuo naaiv oc. Laengz zingh mienh muoz muoz-doic camv gan jiex daaih mangc nyei clip video.